Micii Kathumba, nturani ya Karimiri, Kiegoi, antu bocio Igembe nitigitwe itina gwa gwita micii. Ni kumania na mbura inene iria ithiite na mbere kuura nteere ino bucanitie na gwicura na kinyagia kunuka kwa muburo wa Mbone. Akari mama maria makurarua ni aturi mao ni makuromba utethio kuma kiri antu ma wendi umwega na nkinyagia thirikari thaa ino matigitwe matina nombi. Dennis Mugendi atumenyithie ino. Aana na aciari ba nja iji nturene ya Karimiri, antu bochiu, wandini ya Kiegoi, antu bochiu, gicigone kia ubunge kia Igembe South, batigitwe batina gikaro nyuma ya into biao gukondorwa ni muguo jwa mbura iria ikura nterene iji. Ruuji bakua rwerekeretwe kuma muciine o Maua, juria juri ruguru rwabo. Nja yakwa ni mburi iria ciitite na ruuji, mburi ijiri na ngore inya, na nguku ciakura kiune. Kuuma au rwera irio rwaere muunda guonthe, na kinya nyomba, into bia nyomba bionthe bieta. Riu ntia utheri, kari ni antu ba ntura bantetheria bampa kinya kwa kurara. Into binya bia nyomba, ona nguo, na inya iratu, ona inya bia kuria ndirarea bio, uti kintu ontu a kiu ki nyomba. Thaa ii gatwei kinya kwa kuria, anturi bo baututetheria inya kuria na kunyua, na mwanka thaa ii tuti na otherwise. Ni iga tukwinya kulaithiria twonana ata gukara, kethira rui ruu rwomba kwia ringi tukeya tu rukiri tukalaithiria uria world ikari twacoka ringi na twaikwa kuria. Witikio bwa akari baba Karimiri ni thina itimiri, na kiri bo njara ya utethio ya antu ba wendi bubwega, na thirikari niyo yumbi kubaguna igitene riri bari thinene iji. Thina ibatigite bati kinya nguo ya gwikira, kimamo kana gia kuria. Riko riakwa riretire, na mbau ingi ndiraturite nacio mbau 60, bionthe biakamatirwe i rui. Indi nti na ungi bwa kuua, na nga thirikari tutethie. Na nturi bacumi no tutethie, nya mukuru okwa wengwa narete nontu bwa ruru tutikwona kwa kuria. Kiri ruuji ruru rwijite rwa ikondoria ri, kuri na micii rutee rwa mbee, micii kwa Bakeni, kwa ba Nancy, mucii jwa Kamencho, jwa mucii jwa Labani, na mucii jwa, ii tuthiurunkirite yonthe ina thina. Na muturi wetu aina thina, ibatu twina thina niuntu no tu tucwa uria tu bakaria bakanyua, na uria bakarara. Mwanka thaa ii, ka tukuromba thirikari ituthuanirie niuntu tu turi aturi tukweria kanini karia tuumba. Kwina obici ya John Paul Mwirigi, itukuromba tafadhali, family ii iciolelwe kabisa, bukabolenia na ritho rithuku niuntu ti wendi bwoo bubathikire, niuntu batina bia kuria, batina bia kunyua. Obici ya Kabako, tumiromba, nio tuthikire obici ya administrator kurukira ki county, na kinya Red Cross, itukuromba intervention. Niuntu mwanka thaa ii, twi tutina bwetu buria tuumba kuthithia, twi njarene cia thirikari, iromba rietu i thirikari, niuntu community, twi community. Nkweria kuringanirira antu baa, turombire kwotha 3,000 yoro, cia cwaga nyumba na tubia kuria ga twabwithua tunini tuikie antu baa. Lakini that is not enough. Kingi kiria tukuuria thirikari, rui rwa rukuuma kuuma kwa Amosi rukeyira nyuma e Mwonge, ntuura ii cionthe, ruyira the old dumping site ya Maua. Itukuromba kiri town administrator na county, bathuania how they can drain the water, antu rui rwija rukinyanga micii ya antu rukondoria rworwanga antu betu na into bietu. Itukuromba ukurukira ki town administrator, nontu we are in the township. Drainage itibati kudirectwa micii ya antu. Rui rucuirwe, rucuwe rutonywe ki system, the river. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Karimiri, antu bochiu, wandini ya Kiegoi, antu bochiu, Igembe South, kaunti ya Meru.